abantu abangi babere bagotara goche chinsemo akorenderi tukore igoronto aruchinga umurai bwense nabete kagosioria safari rari igo onye rero kogwakire girlfriend ya Gesimi onyore ngere muteja manyanga watu tushaenda Vasha nje togokoresha Vasha umete togocha Pitko torabe tokumira na okondora mande itingia manyanga Vashangare ngira ne mapema wea tinkonyara kwa tayo Frida singincho Frida kwa bero kwa talibere rigi ya ime studio igorende teko gwene so kasi igorende kora agende Vasha ira naso gwango atwa Vasha saisi abantu Vasha barochi mbaroro babere bagoikira nagali mapema tumeti saizi buna embulere ngakibakale godi umete gali okonyora nga ebusere nyinge tumeti sai bune embulere gotu amatoba abanyarire ayungo ikigo ikororo ninchikumanya tochikonya kweburi tumanya aiga sebale yes amangano maite chigali timatinga na sikia abasubati abange manje temerumo echigali bune chichizubaru nga ndingiye kwa bokia sichigali ngenchekero musubati alinde gali bune ndi kumule none nkore aibuaka biya amanyinga gotara uya ngeke abasubati abange banchite tegore subaru ebingati yebintu biri abasubati banchita asobugima bwabo omorumori esubaru ekero gwikaransa sigali elime ore comfortable nando monto gutware subaru tari monto ivivi oino monto bwate nibo togo chandika ngaite Ndizi ndo bwate subaru